Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Bienvenido a todos los fanáticos del deporte y bienvenido a todos los que nos siguen a través de nuestras redes sociales. Kamisaki sasina, aski alwakipanay taqinitakisa munat markachirinaka. Mä urumpi purt'anitaskaraki. Hoy nuevamente junto a ustedes, 10 de agosto, 10 urunakawa makipt'awixaraki llumpaqa phaxsita. Taqpachani markachirinaka, kunjamakisa wasuruxa uñt'awiraktanxa anat'aw tuqitxa. Yaqhipanakasti askinjama, yaqhipanakasti janikiraki, ukhamawa wasuru, waruru ukhamata makipt'awiraktanxa. Wasuru yasta yatxatt'askaraksnanxa, kunjamakisa anat'awinakanxa sarant'awixaraki. Taqi ukanakatsa ukhamata, jichhürusti yasta uksa tuqitsa aruskipt'askarakiñäni. Jichhürusti kunanakatsa aruskipt'awirakiñänixa. Jichhüruxa aruskipt'awirakiñäniwa mä juk'a pachanakampacha, akasti Copa Libertadores uksa tuqitxa. Ukxarusti Copa División Profesional uksa tuqitxa. Kunatixa pasirinakanwa anat'awinakampixa sarant'apxaraki akasti jornada 22 uksa tuqinxa. Ukxarusti akaxa Copa Tigo, jisa, Copa Tigo ukanakampiwa qallant'apxaraki wasuru waruru anat'awinakampixa. Uksa tuqitsa yasta yatxatt'awiskarakiñäniwa munat markachirinaka. Jichhakucha qallant'arakiñäni Deportivo Aymara wakichäwimpi. Ukhamata qallant'askaraktana Deportivo Aymara wakichäwimpi. Kunjamakisa anat'aw tuqitxa sarant'apxaraki aka Copa Libertadores uksa tuqitxa. La Academia ensayaron penales y esperanzas. Jisa, ukhamata kunatixa wasuru waruru anat'awinakanxa, akaxa penales ukanakampiwa phuqt'awipxarakix anat'awinakanxa. Uksa tuqitxa kamst'awipxarakisa akaxa, en la Academia ensayaron penales y esperan a Internacional de Porto Alegre. Khaysa Brasil uksa tuqitarakiwa aka, akasti Internacional de Porto Alegre, jisa. Uksa tuqitwa yasta mayampi uksansa anat'awinakampixa sarant'apxarakini. Kunatixa pasiri martes urunxa anat'awinakanxa akaxa Porto Alegre ukasti atipt'awirakiwa River Plate uka tamaruxa. Jichhaxa jaqthapt'awipxarakiniwa akaxa Bolívar uka tamampiraki munat markachirinaka. Jisa, ukhamata aka urunakanxa anat'awinakanxa aka Copa Libertadores uksa tuqitxa yatisiraki. Ukxarusti kamst'awipxarakisa akaxa, khitinakasa uñt'awkapki taqi ukanakatxa. La ejecución perfecta para alcanzar la noche soñada. Así fueron las definiciones de los penales de los jugadores de Bolívar. Este martes en el Arena de Bahía, donde los cinco jugadores de la Academia que retomaron los tiros penales marcaron con precisión y aplomo para el 5-4 definitivo ante Atlético Paranaense en Curitiba, Brasil. Uksa tuqinwa anat'awayapxaraki. Uksa tuqinwa aka mä penales takintawayapxaraki. 5 gol jaquntawayixa Club Bolívar uka tamaxa. Atlético Paranaense ukasti 4, mayawa pantjawayapxaraki. Ukampirakiwa Bolívar ukasti clasificado ukhama jikxatt'asiraki munat markachirinaka. El rival de la siguiente fase es otro brasileño. Yaqha brasileño ukarakiwa jutirinakanxa anat'awinakampixa sarant'awapxarakinixa. Es Internacional de Porto Alegre, que también el martes en penales. Jupanakasti Anatt'awi tuqitxa akaxa, akasti Internacional Porto Alegre uksa tuqitxa, akaxa River Plate ukampi anatt'awinakanxa, anatt'awi tuqitxa janiwa atipt'asiwikapkiti. Ukhamatwa sarant'aparaki akasti penales ukhamaruraki. Akasti hasta kimsaqallqu takintawinakampiwa sarant'aparaki. Pero aka River Plate ukasti paqallqu takintawinakampiwa sarant'awi. Maya pantjawipxarakitayna. Ukhamatwa clasificado jayqat'asiraki akasti Internacional de Porto Alegre. Jisa jichhaxa Bolívar ukampirakiwa anatt'awipxarakini. El partido de ida se jugará la semana del 21 de este mes. Jutiri semanas uka urunakanwa anatt'awipxarakini akasti 21 urunaka saraqtkipana aka phaxsitwa. Uka urunwa anatt'awipxarakini. Jisa akasti, akaxa Chuquiago manqha marka. Ukatwa, ukanwa qallant'awipxarakini. La revancha será durante la semana del 28. Ya está, mä qhawqha urunakampisti, ya está. Akaxa la vuelta ukawa anatt'awinakanxa sarant'awipxarakini. Khaysa Estadio Beira Río de Porto Alegre uksa tuqinwa anatt'awipxarakini. Ya está. Akaxa la vuelta. Jutiri 21 de agosto ukansti, akasti khaysa ciudad de La Paz uksa tuqinwa anatt'awipxarakini. Khaysa Estadio Hernando Siles uksa tuqinwa anatt'awipxarakini. La verdad que hemos practicado los penales. Janich ukhamäkix. Phisqpachwa gol jaquntawiraktanxa. Lo hicimos de al detalle. Practicamos una metodología que exige concentración, no solo ahora en el partido, sino desde los entrenamientos, y la verdad que ganarlo con ello es una satisfacción tremendamente. Ukhamatwa arst'awirakix akaxa Beñat San José jupaxa. Wali, ya está, wasurusti, akaxa, wasuru waruru ukanakaxa, sara akaxa prensas uksa tuqinkirinakasa jiskt'awayapxaraki. Kunjamsa mä planteamiento uskt'araktax sasinsa taqi ukanakat jupasti ya está kusisitakiwa arst'awiraki. Wali askirakiw uksa tuqitxa. Histórico, Bolívar se clasifica a los cuartos de final de Libertadores. Qhawqha maranaksa mä kipt'awirakpacha. Walja maranakwa mä kipt'awixaraki aka cuartos de finales ukaru purt'añataki, munat markachirinaka. Khaya pasiri maranakansti janikirakiwa purt'awiktanti. Primera serie uksa tuqin anatk'asinxa, uksa tuqinwa aynacht'ataki jikxatt'asiraksnani. Ukhamakiwa maymara khuri maranakasa mä kipt'awiraktan. Jichha marapunirakiwa chilqint'awiraktan akaxa cuartos de final ukaruxa. Wali askirakiw ukhamata anatt'awinakanxa sarant'awixaraki. El DT elogió sarakiwa la concentración de su plantel y el gran fútbol que su equipo mostró en Curitiba y en La Paz, donde también se marcó la diferencia. Aksa tuqinsti anatt'awinsti atipt'awiraki. Khursa tuqinsti walpuni thurunchasipxarakix anatt'irinakaxa. Sudaron la casaca. Janich ukhamäkix, jisa ukhamawa anatt'awinakanxa sarant'awixarakix. El vestuario está que no se puedan imaginar. Superamos a un grandísimo, jisa, a un grandísimo equipo superamos. El club y bueno, solo toca a seguir, añadió el técnico español. Ukhamata jupaxa arst'awiraki. Mä jach'a tamaruwa atipt'awitana. Mä jach'a tamaruwa aynacht'aytana, munat markachirinaka. Wali askirakiw uksa tuqit ukhamata, akax anatt'awinakanxa nayraru sarant'askarakxa. El grupo, todos estamos felices sarakiwa. Tenemos mucho por celebrar porque dejar fuera a un rival brasileño es muy complicado. Y es una calificación como si fuera una victoria porque nos jugamos todo contra todo. Estuvo Bruno Savio bien puesto los pantalones, sasin ukhamata qillqatataxa utjaraki, munat markachirinaka. Wali kusisitaw jupanaka jichhaxa jikxatt'asipxaraki. Kunatixa markachirinakax walja hinchadas ukhamaw utjapxarakitayna, jupanakax kusisita jikxatt'asipxi, munat markachirinaka, wali askirakiw uksa tuqitxa. El atacante destacó también. Kamst'awirakisa akaxa khititi kaysa cancha tuqin anatt'awiki ukatxa. que practicaron mucho y por ello es que también lograron la clasificación mediante esa vía. Jupanakaw mä practicación ukanakampixa sarant'apxaraki, walpuni wakist'asipxaraki aksa tuqinxa. La meta era ganar, jis, ukarakinwa. Walja anat'irinaka ukhamata pasirinakanxa arst'awapxarakixa. Khaysa tuqinxa atipt'awayapxaw sasinsa, jisa. Ukxaruxa phuqt'awayapxarakiw munat markachirinaka. Pero si ustedes vieron el partido con el balón, también demostraron una buena propuesta. Mostramos un buen juego y con plan táctico, y eso nos ayudó a lograr un buen resultado. Janich ukhamäkanxa. Anat'aw tuqitxa sumanjama jupanakaxa anat'awayapxarakixa. Janiwa qhipankañ munapxarakïnti. Nayrankañ punwa jupanakaxa munapxarakïnxa. Fueron contraataque, ofensivamente también respondieron. Ukhamawa anat'awinakanxa sarant'awapxarakixa. Ukhamasti mä pasirinakanxa janjamaki ukhamata anat'awinakanxa sarant'añ yatiriktanti. Kunatixa yasta may cancha tuqir mant'axaptaxa, yasta janikirakiwa anat'añ atiwixapxarakïntixa. Jichhasti janiw ukhama uñjasiwixarakïnti. Jan ukasti nayraru yasta walpuni thurkatawayapxaraki. Ukhamatwa anat'awinakanxa sarant'awayapxarakixa pasiri martes urunxa. Ukxarusti kamst'awayapxarakisa akaxa hinchadas jupanakax. Martes urusti kunjamakisa akaxa kusisiwinakampixa sarant'awayapxarakixa. La manera celeste festejó en el Prado hasta la madrugada de este miércoles. Wasurkama kusisipxän. Pasiri martes urusti mist'awayapxarakitaynawa khaysa Prado tuqiru, Chuquiago manqha markanwa, uksa tuqinwa walpuni jupanakasti kusisita jikxatt'asipxarakix, taqpachani tantacht'asipxarak khitinakas fanáticos al deporte ukhamapta, jupanaka walpuni yasta kusisita jikxatt'asipxarakita. El cuadro académico venció en la tanda de penales 4 a 5, luego de que igualó en el resultado global por 3 a 3. Kamsañs muni ukan, kunatix aksa tuqinxa atipt'awiw akaxa 3-1. Khaysansti Bolívar ukasti aynacht'atarakiw jikxatt'asirakïnxa 2 a 0. Janiwa maysa golantawikiti. Ukatwa akaxa 3-3. Ukhamata uskt'atarakixa. Kunatixa vale gol de local. Khititi akaxa golant'awiki akaxa Atlético Paranaense ukasti payjamäxaspay. Ukhamawa sawayapxaraki munat markachirina. Ukatwa yasta 3-3, mä empate ukanakampiwa sarant'aki. Ukxaruxa yasta ukatwa sarant'awayapxarakixa akaxa penales uksa tuqirux munat markachirinaka. Ukhamakiwa uñt'awiraktanxa. Ukxarusti jupanakasti hinchadas de Bolívar se volcaron al centro de La Paz en la noche del martes y la madrugada de este miércoles, donde festejaron la clasificación a cuartos de final de la Copa Libertadores de América. Jisa, ukhamata chharmintir, wasarmintisa, walpuni kusisita khaysa Prado uksa tuqinsa jikxatt'asipxarakixa. El cuadro académico venció en la tanda de penales 4 a 5, luego de que igualó en el resultado. Janich ukhamakixa. Mujeres, hombres, jóvenes, niños, jisa, jilas, kullakas, wawana, sisk'alanakasa mistawayapxarakitayna. Se expresaron su alegría con cánticos. Walpuni jupanakaxa jayllint'apxaraki. Y elogiaron la producción del equipo del español Beñat San José. Juparakiwa nayraru irtaskarak aka tamxa. Asimismo, ukakipkaraki, criticaron la actuación del árbitro peruano Keymin Ortega, juparakiw kunkancht'askarakïna, quien invalidó un gol legítimo al Académico. Jisa, gol jaquntawikasinxa, nayri t'aqanxa, Bolívar ukawa jaquntawiraki. Pero ukasti janiwa invalidación ukampiwa sarant'apxarakix. Uksa tuqitwa yaqhip markachirinakax phiñasit jikxatasipxarakix. Ukatwa wasuruxa saskasnanxa kunatixa, el partido ya está comprado. Jisa, akaxa atipt'ayañ munapxänwa Atlético Paranaense uka tamaruraki. Pero janiw ukhama tukt'aykiti. Jan ukasti penales uksa tuqinxa atipt'awirakiwa conjunto Bolívar uka tamax. Hinchas serán del Bolívar, aunque la vida me cueste, sasinsa ukhamata jayllint'awapxarakixa. Fue el estribillo que repitieron los fanáticos paceños que impidieron el tráfico vehicular normal a las 22:30, pasiri martes, uka arumpacharuwa. Por el Prado, los bocinazos también se escucharon en una noche calificada como histórica, porque después de 9 años, ¿ya ves? Llätunk maratwa kutt'awayxaraktana akaxa, akasti cuartos de final uksa tuqir purt'añatakixa. Llätunk marwa suyt'araktanxa. Ukhamatwa, ukatwa yaqhip markachirinakaxa walpuni kusisipxarakitaynaxa, munat markachirinaka. Entre los ocho mejores del máximo certamen del continente. Octavos de final uksa tuqitxa makipt'awirakiw akaxa, cuartos de final uksaruraki. Kimsaqallqu tamanakaw utjäna uksa tuqitxa, jupawa makipt'awiraki. Pusiniwa makipt'awirakinixa. Uksa tuqitsti akaxa paya mistsuwirakinixa akax a la semifinal, para primero y segundo. Y los dos últimos serán para tercero y cuarto puesto. Ukhakamasa purt'awayi, janich, munat markachirinaka? Jisa, wali askirakiw ukhamata jupanakaxa nayraru sarant'askapxaraki. Tampoco faltó el tradicional dale, dale, bo, bo, li, li, bar, bar, sasinsa ukhamata walpuni, ya está, Bolívar campeón sasin. Jupanakaxa kunamti ya está, jichhaxa campeón mist'awikapxana, ukharjamawa jupanakaxa walpuni kusisita jikxatasipxaraki. Kunatixa, jichhaxa jupanakax purt'apxarakispawa akaxa, tercero o cuarto lugar de los mejores equipos. Jisa, ukhamawa anatt'awinakanxa sarant'askapxaraki. La barra brava, jisa, la barra brava. Walpuni kusisita jikxatasipxaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiwa, pasiri martes ukhurunakanxa makipt'awayapxaraki anatt'aw tuqitxa. Wali askirakiwa, jichhasti jutirinakanxa uñt'askakiñäniwa. Ukhamatwa ya está, wali askirakispawa, akaxa segundas de finales uksa tuqiru makipt'awispa ukaxa. Jan ukasti campeón mist'arakisnawa, munat markachirinaka. Hay posibilidades para seguir adelante. Podemos salir como campeón de la Copa Libertadores. Wakist'asiñäni, apoyo churarakiñäni. Kunatix jutiri 21 de agosto ukürurakiwa anatt'awinakampixa sarant'apxarakini khaysa Chukiyawu manqha markana. Estadio Hernando Siles uksa tuqinwa anatt'apxarakini, munat markachirinaka. Ukhamatwa yatxataskarakta. Munat markachirinaka, janit mayampi uñt'awikaraksna kunjamsa atipt'awiyi conjunto Bolívar uka tamaxa. A ver, achikt'awirakiñäni kunjamsa ya está jupaxa wakist'aniwiraki akax jilata Grove. Jupa, jilata Grove, jumankarakiwa. Esto es para ti, Bolívar. Muy bien, así comenzaba el partido con un Bolívar tímido, cerrado en defensa y con un Atlético Paranaense que estaba decidido a atacar y conseguir la remontada. Recordemos que Bolívar había vencido en la ida por 3 tantos contra 1 y este partido básicamente era un Bolívar defendiéndose y un Atlético Paranaense que atacaba constantemente hasta que llegaría esta jugada en el minuto 25, donde Canobbio buscaba un remate limpio hacia la portería celeste y donde Bettamberg intentaría barrerse para robarle la pelota, pero el defensa tocaría el balón con su codo y el árbitro que va a revisión del VAR, donde determina que sí, efectivamente, había tocado la pelota el ejecutor Fabinho, el ex Manchester City, quien le daba al lado derecho. Lampe adivinaba, pero lamentablemente gol. Y el 1-0 del encuentro, el 3-2 del global. Bolívar, que todavía no reaccionaba, recibiría este contragolpe, pase en largo del portero a Vitor Roque, y Vitor Roque, que baila la defensa, remata cerca del poste izquierdo y se lamenta. Ya casi final del primer tiempo y parecería que Bolívar empataba el encuentro. Pase bombeado de Bettamberri para Chico da Costa. Chico da Costa que se la pasa a Patito Rodríguez. Y Patito Rodríguez que definía. Pero lamentablemente, revisión del VAR que anulaba este pedazo de gol por una supuesta falta en ataque de Ronnie Fernández. Final del primer tiempo, pero Bolívar no bajaría la cabeza y en el segundo tendría esta oportunidad. Pase de Patito para Justiniano, Justiniano se la devuelve y centro para Ferreira, que de cabeza se la da directamente a las manos del portero. Pero luego tendría esta oportunidad, pase de Betamberri al área rival, la bajaba Ronnie para Chico da Costa, Chico da Costa que intentaba y se la quedaba nuevamente Ronnie, Ronnie para Bejarano, Bejarano que intentaba y otra vez el portero y finalmente terminaba en tiro de esquina para el Bolívar. Pero el partido que tendría lindos idas y vueltas, tendría esta oportunidad el Atlético Paranaense. Remate desviado de Canobbio que se va al lado derecho de la portería. Bolívar con una nueva oportunidad, pase para Bejarano, Bejarano se la baja para Fernández, Fernández retrocede con Sagredo, Sagredo remata de media distancia y rebote en el defensa para terminar en un nuevo tiro de esquina para el Club Bolívar. Pero cuando parecía que Bolívar iba a lograr la paridad del encuentro, tendríamos esta jugada. Canobbio recupera, pase para Vitor Roque, y Vitor Roque de derecha no perdona y determina el 2 a 0 del encuentro y el 3 a 3 del resultado global. Final del partido, pero nos iríamos a la tanda de penales. El primero en ejecutar, Dani Bejarano, que determina el 1 a 0, pero luego Marcelo Cirino determinaría el 1 a 1. Luego tendríamos a Leonel Justiniano, que adelantaría nuevamente a Bolívar. Y nuevamente Atlético Paranaense empataría la serie con el 2 a 2 de Víctor Bueno. Y posteriormente tendríamos a Saucedo, que adelantaría a la Academia con el 3 a 2. Y ahí vemos su celebración. Fernandinho, que no falla su segundo penal del partido y determina el 3 a 3. Luego tendríamos a Carmelo Algarañaz, 4 a 3, y a Arturito Vidal, que determina nuevamente la paridad de los penales con el 4 a 4. Último ejecutor para el Bolívar, Bruno Savio, que determina el 5 a 4. Y el Eno, que se pone nervioso, remate hacia abajo, disparo hacia arriba. Victoria celeste. Bolívar se va a los cuartos de final de la Copa Libertadores de América. Ukhamatwa uñjt'awraktana, munat markachirinaka. Wali askirakiwa kunantix yasta wasuru waruru anatt'awinakanxa sarant'awikapki taqi ukanakata, munat markachirinaka. Ukhamasti jichhasti yasta akaxa Copa División Profesional uksa tuqitsti anatt'awinakampixa sarant'awipxarakiwa. Copa Tigo ukham satarakiwa, ukanakampixa anatt'awxa yasta pasiri martes ukururakiwa sarant'awipxaraki. Uksa tuqinsti khitinakasa anatt'askapxaraki. Akasti la Copa División Profesional 2023, ukankasinsa, akasti llamada oficialmente como Copa Tigo, por motivo de patrocinio de uno de los torneos de la temporada de la División Profesional del Fútbol Boliviano. Jisa, akaxa pasiri phaxsiwa qallant'awiraki akaxa, pasiri 14 de febrero ukurunakatwa qallant'awiraki jichha marata. Ukampixa jichhaxa sarant'askapkakiwa. El campeón del torneo clasificada a la Copa Libertadores de 2024 como Bolivia 4, mientras que el subcampeón clasificará a la Copa Sudamericana pal 2024. Ak anat'awin tuqitsti jutiri maranxa, aka khititix nayrankarinxa, ukaxa clasificado ukham jikxatasin ukaxa, sarant'awirakini akax Copa Libertadores de América, jisa, uksa tuqiruraki. Payirinkansti, jupaxa sarant'awirakiniw akaxa Copa Sudamericana. Ukanakampiwa, ukhamaw uskt'ataraki. Ukhamawa, akaxa khitinakatix aka Federación Boliviana uksankirinakaxa sawayapxaraki, munat markachirinaka. Es uno de los torneos de la división profesional de este año. Fue definido por el Consejo Superior de la Federación Boliviana de la Copa de la División Profesional. Akasti t'aqhatarakiwa akaxa A, B, C. Ukhamarakiwa t'aqhatarakiwa, ukanakampiwa, anatt'awinakampiwa sarant'askapxaraki, munat markachirinaka. Dos series son conformadas por seis equipos y una con cinco. Los mejores tres de cada serie de seis clubes y los dos mejores de cada serie de cinco clubes clasificarán a una liguilla final donde el ganador será el campeón y clasificará a la Copa Conmebol Libertadores de América. Como Bolivia cuatro, el perdedor de dicha final clasificará a la Copa Conmebol Sudamericana como primero y segundo. Ukhamaw uskt'atarakix, kunatixa uksa tuqinxa qullqisiturakiwa mantaraki. Ukhamata maymarasa akaxa, jichha marasa uksa tuqitsa lakint'awiraki. Ukhamata jupanakaxa uksa tuqitxa ukatwa yaqhipa tamanakaxa wakist'asipxaraki, yasta atipt'añataki. Jan ukasti, khitinakasa aynast'ata qhatasa ukasti, janikirakiwa qullqisitu mantawikiti uka tamaruxa. Ukat inasa yaqhipa tamanakasti aynast'atakiraki jikxatt'asipxarakix. Kunatixa anatt'irinakaxa payllatäpxarakchixay, munat markachirinaka. Janiti payllatäkapkani kunampis qamapxarakinix. Uksa tuqitsa walpuni uñakipt'awapxarakixa, akasti Federación Boliviana uksankirinakaxa, munat markachirinaka. Ukhamakiwa aka urunakanxa yatisiraki, akasti kunaymani, akasti t'aqhatarakiwa. Walja departamentos uksankirinakawa, ukhamata t'aqhawayapxaraki, kunatixa akaxa diferentes departamentos ukanakanwa utjarakixa, akaxa equipos ukanakaxa. De los nueve departamentos, akaxa kimsaqallqu departamentos uksa tuqinakanwa anatt'atarakixa. Ukhamawa anatt'äwinakanxa sarant'atarakixa aka fútbol profesional uksankirinakaxa. Pero uksa tuqisti qhawqha equipos ukhamasa utjarakix aka sapa departamentos ukanxa. Kunatixa aka Copa Simón Bolívar uksa tuqin anatt'irinakaxa, yasta khititixa mist'awiki campeón ukaxa, aka división profesional uksa tuqiruraki makipt'arakix. Walja tamanakawa makipt'awayxapxarakitayna uksa tuqiru. Santa Cruz uksa tuqinsa qhawqha tamas utjix. Phisqa tamanakaw utjarakix, akasti Blooming, Guabirá, Oriente Petrolero, Real Santa Cruz, Royal Pari. Jupanaka uksa tuqitxa yasta junt'u khaysa Santa Cruz uksa tuqinxa anatt'apxarakix. Cochabamba uksa tuqinsti utjakiraki akaxa Palmaflor del Trópico, Aurora, Jorge Wilstermann, Universitario de Vinto, jupanakawa Cochabamba uksa tuqitsa anatt'äwinakampixa sarant'askapxa. Chukiyawu akasti ciudad de La Paz uksa tuqinsti utjaraki akaxa, uñt'atapuni akasti Always Ready. Ukakipkaraki akaxa Bolívar, jisa, jupasti mä jach'a equipo ukhamarakiwa tukuskaraki. Wali askirakiw uksa tuqit. Ukxarusti arktaskarakiw akaxa Strongest, Gualdinegro, jisa, jupanakaraki. Kimsa tamanakawa Chukiyawu markatxa utjaraki. Beni uksa tuqitsi mä tamaraki. Chuquisaca uksa tuqitsti mä tamaraki. Pando uksa tuqitsti mä tamaraki. Potosí uksa tuqitsti mä tamaraki. Tarija uksa tuqitsti mä tamaraki. Ukhamawa anatt'äwinakampixa sarant'askapxaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiw yatxatt'awiraktana, munat markachirinaka. Ukhamasti pachaw purt'anxaraki, kamachkarakiñäni, akxaruwa jayt'awirakiñäni. Qharürurakiwa juk'ampi kunanakasa makipt'askaraki anatt'aw tuqitxa, uksa tuqitsa yatxatt'askarakiñäni. Ukhamasti jutir wakichäw kamakïpanay, munat markachirinaka. Ukhamaw yatiniwayapxsma jutir wakichäwkama. Radio San Gabriel Digital.